Ӕвзонг адӕймаджы раз фӕлӕууы ахсджиаг хӕс йӕ фидӕны професси равзарын. Ис тынг бирӕ хъӕугӕ професситӕ ӕмӕ уыдоны хсӕн ӕвзонг адӕймаг равзары уыцы иунӕг дӕсниад, кӕцы йӕ зӕрдӕмӕ вӕййы иуыл ӕввахсдӕр ӕмӕ цӕттӕ вӕййы уыцы дӕсниадыл цӕсгомджынӕй кусынмӕ. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ сынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг бирӕ азты куыста хъахъхъӕнынады министрады ӕртыккӕгӕм батальоны командирӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты 1995 2004 азы ӕрсидты депутат, Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг, Уацамонгӕйы ордены кавалер Бӕззаты Инал. Инал райгуырд Къостайыхъӕуы, йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг адӕм уыдысты, бинонтӕ цардысты ӕнгомӕй куыстой ӕмӕ куыстуарзондзинадыл ахуыр кодтой сӕ хъӕбулты дӕр. Мӕ дедушка уыди фронтовик лӕг. Польшайон куыд ӕй журынч, мӕ куыд зонын, афтӕ Польшайон босыди, мӕ Польшай фӕсӕф йӕ сӕры черепӕй кусок хауд уыди. Афтӕмӕй фӕстӕмӕ афтӕмӕй рыздӕхти хӕстӕй, скомиссоватай кодтой, уже 44, 45 годмӕ ввахс уыдис афтӕ. Бабушка та уыдис ахуыргӕнӕг сӕрӕнбонты. Мӕ фыд уыди шофер лӕг. Уый сӕрӕнбонты шоферы профессор равзӕрста мӕ шоферы, мӕ мад дӕр ахуыргӕнӕг у. Ачча мады фӕндыдис ӕмӕ мӕ институтмӕ поступать кӕнын кодтой. Ez историк на расевджен афтӕ куыддӕр мӕттӕр нӕ детство нӕ молодость terveztem нӕ сабибонтӕ аччаган мох рӕстӕджы спорт мӕ фылдӕр здӕхт уыдысты. Тем более хъӕуты кӕрӕдзимӕ алы перери фылдӕр рахызтысты сывӕллӕттӕ чи турникмӕ хызти, чи волейболӕй хъазыд, уыцы 10 минутӕй дӕр пайда кодтой, мӕ хидӕй бахызтысты сывӕллӕттӕ дӕр скъола, физкультурнимӕ поступать кодтой. Дедушка раджы фӕзиани 81, 82 азы фӕзиани, фӕлӕ мӕ бабушка хъомыл дӕн, афтӕ зӕгъӕни. Даже афтӕ дӕр мӕ бон сфӕразу зӕгъын, что мӕ мадӕй дӕр фылдӕр уарзтон. Зын у ныхас зӕгъын, фӕлӕ афтӕ куы хъуыды кӕнай, афтӕ уыди. Хсӕвиӕм учерид лӕууыдыстӕм, сывӕллӕттӕ йӕ шуры чи схуыссыдаид. Ахӕм бабушка мын уыди, джиотӕ уыди, хуыбылонӕй хуыдтой. Сӕрӕнбонты уый дӕр Цъунары фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ алы сӕрд дӕр нух нӕхуыдтӕг иу куыдыстӕм хӕдзары сывӕллӕттӕ. Уӕд-иу нӕм учерид хауд, фӕлӕ сӕрды сӕрды сывӕллонӕй уыдыстӕм, алы сӕрды дӕр, мӕ фыдырдыги дӕр мохмӕ уыдысты, мӕ мадырдыги дӕр, мӕ даже мӕ мадуӕттӕ дӕр бабу хуыдтой, мӕ фыдырдыги та Бязанни уыдысты, мӕ бабу хуыдтой, мӕ бабу дуся хуыдтой дӕр афтӕ. Хорз ус уыди, адджын баста, хиуын хӕстӕг кӕрӕдзийыл. Уый нӕ уыди сабат хуыцаубонмӕ ӕфсымӕры сывӕллӕттӕ хӕдзары ма уыдаиккой, мӕ мад плюс уыдон сывӕллӕттӕ дӕр. Горӕт куыд уыди, алчидӕр ӕй зоны, коммунист рӕстӕг хабнуйтӕ байдыдтой, сӕхи хъӕутырдӕм аппӕрстой. Ахӕм адджын бадт, адджын зинад мӕ сӕрды никуы федтон. Мӕн ерын сӕтӕвынӕн ӕмбисӕндтӕ, ирон ӕмбисӕндтӕ ерыс байдыдтой сӕвын, дӕ сыхагӕн дам фосӕй сыдӕр нӕй. Мӕ охыдот авузовистени мӕ уымӕн дӕр дам малат. Афтӕ нӕ зӕгъынч, мӕнӕн дӕр ат, мӕ уымӕн дӕр, фӕлӕ ерын та бынтон ӕндӕргъуызон сты. Так что бабушка та ахӕм сӕрд, ахӕм воспитание федтон, что кӕрӕдзи лиу кодта сывӕллоны онг, хистӕрты онг, иуылдӕр нӕ баста кӕрӕдзи. Код мӕ мын ӕфсымӕри мадызӕнӕгӕй. Уыдис рӕстӕг мӕ 11 классмӕ мӕ фыды шур фынгыл никуы сбадт. Нӕ нӕ уагъд, афтӕ нӕ уыдис, что уазӕг ӕрбацыд, сывӕллон хъуамӕ ввахс ма ссӕуа. Зӕхмӕ хъуамӕ ма кӕса. Ерын та бынтон ӕндӕргъуызон у. Сывӕллонӕй зӕрондӕй иуылдӕр иу фынгыл сбадын байдайынц. Афтӕ зӕгъон, бынтон зӕронд хӕст уыди мӕ фыд афтӕ нӕ. Йӕ воспитание афтӕ, йӕ хъомылдзинад афтӕ уыди. Бакасти дӕм ӕдӕй сӕстынгасӕй зоны, что бахсӕвӕн нӕй. Базытӕ ӕрбацыдысты сывӕллӕттӕн хъуамӕ хицӕнӕй стъол сӕмӕ бахс ма ссӕуа. Афтӕ арвыстам нӕ сабибонтӕ. Хистӕр уыдтӕн, зӕнӕгы хистӕр уыдтӕн, чи зоны, уыдоныл уыйас уӕз нӕ сыди. Уымӕн мӕ азтӕ куыд ссӕуынц, фылдӕр уӕз хистӕрыл ӕрсӕн байдайы. Чи зоны, уыдонмӕ цъус фӕлмӕндӕр уыдысты, фӕлӕ кӕстӕрмӕ дӕр фӕлмӕн нӕ уыд, уый дӕр афтӕ уыди. Нӕ уагъта шалынмӕ, лӕгуӕзы суайы стъолмӕ кӕстӕр нӕ уагъта. Афтӕ та адджын кодтам. Адӕмы сывӕллӕттӕ куыд хъомыл кӕнынц, афтӕ. Хӕдзары иу алчидӕр иумиаг уыд, нӕ хъуыды кӕны хӕдзары мадмӕ, бабушка, ӕфсинмӕ, чынджы хъӕрӕй жургӕ дӕр сӕ никуы федтон. Ох, афтӕ схъомыл стӕм, афтӕ сыгъдыстӕм. Рдӕг ныхас. Мӕн ма афтӕ кӕсы, кастис, может, цыдӕр моменттӕ нӕ, куыд сывӕллон, афтӕ не рчахстон гыццылӕй дӕр, мӕ даже стырӕй дӕр, фӕлӕ никуыд афтӕ что бабушка мӕ ӕфсинмӕ чындз кӕрӕдзи нӕ бамбарой, сӕстынгасӕй дӕр ӕмбӕрстой кӕрӕдзи, аразын исты хъӕуы, уыдис даже ахӕм моменттӕ мӕ сӕрды чурчхелатӕ, шургӕ чи охаххивӕй чурчхелатӕ ӕрчауыгътой, сарӕзтой, мӕ зымӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мӕ фыдыхо Москвайы сӕрдимӕ. Мад ӕфсинмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ чызгӕн, посилка стымбыл кодтой коммунист рӕстӕджы куыд уыдис, афтӕ. Нырвиты мӕм осмода чучхилотӕй дом рохасмӕ. Ӕфсин тофта, дом цӕд рохас дом цӕнӕн вӕрдта. Эс цӕнӕн вӕрдтун мӕ дыууӕ ӕхсӕн боззадысты витогетӕ хъӕуы лӕппутӕй чидӕр та стирокарӕг робӕрӕг сты чидӕр рӕстӕгы фӕстӕ бабушкаимӕ Москва ӕрсӕсыдысты, сӕ иу жевсода ӕрсыдимӕ нӕ рахабар кодта, афтӕ дом ялозорозмӕ, мадам мӕ чучхилотӕ иурдӕг ныууагъта, минӕты дом мах рахаста, миӕт ракарӕсты чи цахаста. Никуы хъуыды кӕнын, мӕ мад мӕ ӕфсин кӕрӕдзимӕ кодтой. Афтӕ иу алхатт дӕр уыдис. Ахуыр дӕр домдтой, уыдис иу афтӕ мӕ бабушка уже пенсия уыди, фӕлӕ мӕныл джах вазимыл ӕрсыди, скъолайы гыццыл нетуистик сарӕзтой, нӕ ахуыргӕнӕгмӕ дӕ. Ахуыргӕнджытӕ верен нал нӕмыс сывӕллонмӕ къух нал исын чедтам у. Уголовный хъуыддаг дам. Фӕлӕ уӕд мад куыд разӕхст кодта, афтӕ иу зӕхст дӕр кодтой мӕ, указкӕ дӕр калдтой мӕ. Посыдысты мадыл сардыдтой мӕ, мӕ мад дыккаг над мӕ мад фӕкодта. Катюисты рост. Фылдӕр ростыдта, фӕлӕ баужи ныхас-иу загътой мӕ. Ныхас куы зӕгъой, уӕд хистӕртимӕ нал спор кодтаис, куыд уыдаид мӕ суыдаид. Мылджыр хаудис ахӕм моменттӕ дӕр уыди. Канд мӕныл нӕ, фӕлӕ хӕзаровтӕ уыди. Стӕй бабушка цъус уӕддӕр фӕйди, сӕрыл-иу рахӕссыди. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу рӕзтис хорз хъӕбысты хсӕн, цума ма уӕд ӕнӕзивӕг, хъӕуы сӕм уӕд фӕзминаг хистӕртӕ ӕмӕ сын кӕстӕртӕ дӕр ӕмбӕлон аргъ кодтой. Хъӕуӕн уыдис йӕхи гъдау, йӕхи кад. Мад хистӕртӕ куыд сардысты, дӕр нырма усы хистӕрты примерыл схъомыл дӕн. Уыдис рӕстӕг, кӕсырон зианы уырдыг лӕуджытӕ уыдысты иу кӕстӕртӕ. Мӕн ерын бутлатӕ куыд сывӕрын чофтӕ нӕ уыдис рӕстӕг. Уӕд уыдин дӕргъуызон. Адӕми бодтысты кӕстӕртӕ, шолыммӕ фсодмӕ нозтӕм бирӕтӕ фсодӕй дӕр ссыдысты, уӕддӕр иуӕрдыг лӕууыдысты. Чынджӕхсӕвы дӕр нӕм уыдис офтӕ. Махӕм рӕстӕджы схъомыл дӕн. Стӕй схъомыл дӕн ӕз нырма Советский Союз историяйыл. Историяйы СССР-ыл скъолайы ссыдыстӕм историяйы СССР, йын бынтон ӕндӕр история. Мӕ историяйы СССР-ыл чи схъомыл, уымӕн йӕ сӕрды ӕгъдау бынтон ӕндӕр уыдзӕн. Йӕ воспитание дӕр, йӕ алы къахсӕф дӕр. Мӕ куыд рӕзтӕн, афтӕ та байдыдта хӕст. Хӕст афтӕ мӕ змӕстытӕ, 89 азы змӕстытӕ. Мӕ мӕнӕ дӕр рӕстӕджы кой кӕнын, адӕм куыд уыдысты, бынтон ӕндӕргъуызон уыдысты адӕм. Уымӕн мӕ историяйыл схъомыл сты, уым иуӕлдӕр уыдысты примертӕ, хорз примертӕ. Чын ис уыди негативады рӕстӕджы. Мӕ хорз примертыл хъомыл кодтам, уымӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕ дӕр стараться кодтой, цӕмӕй сӕ райгуырӕн бӕсты тыхст рӕстӕджы сӕхи размӕ ӕппӕрстой. Дӕр стараться кодтой хистӕрты куыд кодтой, дӕр афтӕ зӕн фӕстӕмӕ сӕмӕй фӕлӕ фӕлӕ уыдис ахӕм моменттӕ, мӕ ӕрдӕг фӕндагӕй дӕр расырдтой хистӕртӕ, нырмалам кӕстӕртӕ, стут мо хистӕртӕ, уымӕн стӕм сӕмӕй разӕм смохтодон байрӕзын бахъомыл хъӕуы, афтӕ, фӕлӕ йӕ сӕ фӕстӕ хъуызыдыстӕм 15-16 азы лӕппумӕ дӕр иос нӕ уагътой, фӕлӕ сын кӕм баззадыстӕм, уым-иу ӕгъдау кодтам. Афтӕ бирӕ примертӕй фӕхӕссӕн. Даже куыд рӕзтыстӕм, афтӕ мӕнӕ 89 год, 92 год, мӕнӕ ма нӕ ибунты дӕр мӕ интервьюты сӕ мидӕг загътон. Виос примертӕ 89 год уыдис ӕрхӕссӕн, уже нӕхуӕдтӕг цӕудтон примертӕ нал уыдысты уыдон, уже нӕхуӕдтӕг ӕвдисӕнтӕ уыдыстӕм уыцы хабӕрттӕн. Мӕнӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ уыцы тыхст рӕстӕджыты виос лӕгдзинӕдтӕ ӕвдыстой, моллы кӕстӕр дӕр ӕччӕ фӕндыдис, сӕмӕй уыдонӕй фӕстӕдӕр мо сӕмӕй фӕлӕумӕ. Инал каст фӕцис сӕ хъӕуы астӕуккаг скъола, кӕддӕриддӕр уыд цӕттӕ ӕмӕ ӕнӕзивӕг ахуырмӕ. Стыр тырнындзинӕдтимӕ хӕст кодта, йӕ ахуыргӕнджытӕ йын цы хӕстӕ лӕвӕрдтой, уыдон. Бӕззаты лӕппу скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕнтыстджынӕй радта фӕлварӕнтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, физкультурӕйы факультетмӕ, уыцы рӕстӕджы кодта кусгӕ дӕр. Ахуыр кӕд с отличием нӕ фестӕм, уӕддӕр нын кӕрӕдзимӕ уыдис афтӕ. Кӕрӕдзимӕ бысӕугунди уыдис цъус хуыздӕр, алцӕмӕй дӕр иу адӕм хуыздӕр дӕм бысӕуи кодтой. Афтӕ нӕ зӕрджыстӕм, что бынтон джех ахуыр кодтам, фӕлӕ дӕр стараться кодтам, куыд гӕнӕн уыди. Нӕ свободный рӕстӕг бынтон афтӕ мӕнӕ уӕнгы расумӕ, зӕгъӕр расу-басу кӕнӕ бынтон афтӕ нӕ уыди. Алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг уыди урокты ахуыр кӕнынӕн дӕр. Хъуамӕ тагъд-тагъд ахуыр кӕной, сӕмӕй дӕ ӕхсӕвы ко проверка кӕнуӕд бынтон зӕдтӕм, ой, мӕ дӕр та разырдтам. Уынг молыгъдыстӕм, мӕ дарддӕр нӕ хабӕрттӕ кодтам афтӕ. Нӕ гыццыл бунтӕ уыдысты афтӕ иуылдӕр. Почти что иу еуалозы мидӕг куыд стыр кодтам, же стырӕй старший классты дӕн, же ӕндӕргъуызон хъуыдытӕй, фӕлӕ в основном картин афтӕ уыди, мӕ хӕус моменттӕй пайда кодтам. Уроктӕ ахуыр кӕнмӕ тадтам алис. Куыд стыр кӕны, афтӕ же кӕмдӕр спортзалы фылдӕр рӕстӕг ссардтай турникы сури, раздӕр нӕ тымбыл сты, алы хатт иу афтӕ уыди. Турникмӕ соревнованиетӕ кӕд волейбол, кӕд футбол, хъуамӕ успевать кӕны алырдӕм дӕр. Афтӕ рвыстам нӕ сабибонтӕ. Мӕнӕн уӕды рӕстӕджы взӕр ахуыргӕнӕг нӕй зӕгъӕн, ирын ӕз мыхуыргӕнджы чи дӕ фӕнадтой дӕр абон куы фенӕддӕр дын ой нӕ зон. Мод мод сылгоймагӕджы мод адистой вӕддӕр абоны иу мӕнӕн адджын сты кӕйджы фенын ул фӕшин кӕнын байдын уымӕн мӕ ирын куыд хъуыдытӕ и уӕд ахӕм хъуыдытӕ нӕ уыди. Ахуыргӕнӕг фылдӕр рӕстӕг сывӕллоны скъола ӕрвиты. Форостер тӕсыппор фуньмӕ скъолайы фӕдӕ. Стыростӕ дӕ мӕ дӕ модмӕ дӕ фыды виос нӕ ыныс состӕ ахуыргӕнджыты уыдтой мӕ. Стыр нӕ зонын. Кӕд иу тызмӕгӕй жырдтой, ӕддӕр зон фылдӕр амыдтой, ницы дӕ думдтой, йӕхицӕн дӕр ницы думдтой. Сахуыр кӕнут, сомбон. Даже уыдис ахӕм моменттӕ ӕмӕ уӕд телефон сси мӕнӕ обычный городской телефон ницы, фӕлӕ иу ахӕм ахуыргӕнджытӕ кӕсытӕй дӕ мбарын дын кӕнӕ абон рӕстӕг афтӕ у, мӕ гӕнӕн и сомдон фиййауа дӕр нал бӕззыстут. Ахуырдӕм куыннӕ уадтон, фиййауӕн дӕр нал бӕззыст. Институты куыдтӕн параллельно хъӕуы афтӕ куыдӕй фӕзӕнджы. Кусгӕ куыст нал уыди, фӕлӕ афтӕ цыд кодтон, цӕмӕй уӕддӕр ногомӕ стассыдаид. Уым мӕхи саформит кодтон, кӕддӕр иу афтӕ базылдтӕн мӕ совхозмӕ, мӕхи равдыст уыдзӕн, хамдӕн дӕр мӕ стассыди. Стӕй фӕстӕ та афтӕ иу 97 азы мӕ асы бензинтӕ ласын куы байдыдтой. Уый спирт уыди мӕ сидӕр нӕ сӕрмӕ нӕ хастам, ӕччеген сидӕр куыстытӕ, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыдис афтӕ, ӕд байдыдтам афтӕ бензинтыл кусын иу шалдӕр лӕп. Садмӕ нал кодтой, мах 73 74 мӕ, по-моему, пятый год рождения дӕр признавать кодтой, куыд дети войны афтӕ. Андра желание не дал кӕйдӕр фӕндыди ӕд фӕлӕ. Инал куыста хъахъхъӕнынады министрады ӕртыккӕгӕм батальоны командирӕй. Знаджы ныхмӕ Ирыстон фидар фӕлӕууыд ӕмӕ фӕуӕлахиз уыцы бирӕ хъизӕмӕртты сӕрты ахизгӕ. Ӕнахуыр бирӕ туг ныккалгӕ, ӕнӕхъӕн дунейӕн бауырнын кодта йӕ нӕбасӕтгӕ бар сӕрибар ӕмӕ аккаг фидӕнмӕ. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон сӕрыстыр у йӕ хъайтар ӕндонгуырд фырттӕй, кӕцытӕ нӕ фӕцудыдтой, фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты, фӕлӕ ноджыдӕр бафидар кодтой, сӕ фыдӕлты кад аккаг кӕй сты, уый. Дарддӕр афтӕ куыстам, иу змӕлыстытӕ фӕстӕмӕ мӕнӕн ӕгайтӕ змӕстытӕ байдыдтой. Второй аз уырыссӕгтӕ сӕм байдыдтой, адерын дӕр виос хъуыдытимӕ нӕ уыдтӕ сомбон афтӕ уыдаид, уый нӕ зыдтой, фӕлӕ уырыссӕгтӕ ссыдысты. Ами улифон ТДТ улифон оборонӕй куыста. Мӕ цӕк мохырдӕм скодта афтӕ. Мӕ уыдонимӕ афтӕ со иу аз, дыууӕ аз чи ӕрсыди, уыдонимӕ афтӕ молодой лӕппутӕ уыдысты ӕмӕ семӕ куысы хабӕрттӕ афтӕ жургӕ нӕ уыдысты, ӕдӕччеген нал калын уӕндыдысты. Куысы куыст. Ӕд мӕ хоб нӕхимӕ фсад байдыдтой тымбыл кӕнын. 2004 азы вибуртӕ дӕр уыди. Одномандатный стӕм мӕнӕ Цхинвалский районӕй. Ӕз депутат дӕн одномандатный. Стӕй уый фӕстӕ ма походу батальонтӕ дӕр сырӕзтысты. Уыдис ахӕм моментмӕ, кӕйдӕр лӕппутӕн жырдтой, афтӕ хӕуимӕ баурумӕм хистӕрмӕ фӕжырдта рӕстӕджы президент. Мӕнмӕ мӕ Гаситы Ибрагиммӕ. Мӕ домуши направление батальоны хистӕр кӕй баурумӕм. Мӕ куыд депутат афтӕ виразмӕ мӕныл мигӕнӕнтӕ ӕвзы бауӕндыдысты ӕччен иу взводы фаг. Мӕ це загътузӕн джафтафта лӕппу ис, номджын лӕппу, ӕфсады нӕуттӕзӕн мӕддӕр. Мӕ домӕн ницы значение. Ибрагим ӕндӕр лӕппуйы тыххӕй зыдта, ӕндӕр лӕппуйы мӕддӕр хистӕр ахӕм решение принимать кодта, нӕ дӕхӕддӕг дом. Депутат дӕр уыдтӕн, мӕ батальоны хистӕр дӕр уыдтӕн. Депутат уыдтӕн дыууӕ созивы. Мӕ батальон тӕташалын мӕ сакрашат кодтой, ӕд мӕ батальоны хистӕр уыдтӕн, сты управлениемӕ ма кодтой. Инал цал ӕмӕ цал хӕстон операцийы райста хайад, хъӕбатыр патриот лӕппуты ӕмрӕнхъ лӕууыд тӕссагдӕр бынӕттӕ ӕмӕ хъахъхъӕдтой сӕ адӕмы ӕнцойад ӕддагон знагӕй. Йӕ хӕс раттӕг адӕмы раз цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кодта ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй кӕй бахъахъхъӕдтой, уый тыххӕй Бӕззаты Инал Ирыстоны бирӕ хъӕбатырты ӕмрӕнхъ хорзӕхджын ӕрцыд Уӕлцамонгӕйы кадджын орденӕй. Дыууӕ ныхасӕй дын ӕз мӕ батальоны расходный материал мӕ Хуыцауӕн бузныг ирон адӕмӕн дӕр Хуыцаумӕ кувӕг сты. Хуыцауӕн бузныг Уастырджийӕн дӕр бузныг мӕ пӕдзӕжӕртӕн афтӕ кӕй баззадыстӕм. Афтӕ жургӕн чон уый мӕнӕ фӕрсырдыгӕй обсуждать кӕнын байдайын чо уый мӕн афтӕ уый уфтӕ, фӕлӕ уый журо хамадим кӕшил уӕз нӕ ӕрмӕстдӕр йӕхицӕн уыдис йӕ хисӕрыл чи хъуыды кодта, фӕлӕ дӕ бар искӕй бӕрны куы уӕдзӕн ахӕм чидӕртӕ. Уымӕн мӕ зоныс дӕхицӕй кӕстӕртӕ дӕлӕ мӕныл уже 33 азы ссыди, фӕлӕ мӕ батальоны уыди ахӕм сывӕллӕттӕ мӕ сӕ метркъатӕ иу дыууӕ ахӕмтӕ уыди. Сӕ метркъатӕ сарӕзтой. Иу рӕстӕджы ӕчченек базыдтой, куы мын уголовный хъуыддаг бакодтой. Фӕлӕ мӕ мӕ документ дӕр бахастой, иу аз кӕстӕртӕ сӕхи скодтой, то есть хистӕртӕ. Мӕ сӕ куыст нӕ райстой. Уыдон мӕ скъола дӕр ма нӕ фесты ахӕмтӕ дыууӕ лӕппу. Уӕд ахӕм моменттӕй уыди мӕ зын уыди, фӕлӕ уӕддӕр жоп кӕнын хъуыди. Ху шордофтау мӕ Дӕхи кӕстӕры ху тыхст рӕстӕджы дӕр размӕ кӕнӕ цемӕ хъумӕ уый кӕнӕ то цынохам решение хъумӕ принимать кӕнӕ мейскӕй свалун кӕнӕ дӕр орбитӕмӕ фесӕфа кӕнӕ дист. Ши гӕнӕн шөди мӕ фӕхъуыды кодтам. Цъус раздӕр вкотивисты аразынмӕ хъавыдыстӕм. Решение принимать кодтам, афтӕ сӕмӕй гӕнӕн ӕвгӕ искӕлдӕр мошерша мӕ кот исчи искодӕм хызти, афтӕ исчи разведкатӕ коддӕр, таттар иу план кодтам мӕ фсадӕн йӕхи куыстыди. Сӕмӕй размӕ куыд ахизой, фӕстӕмӕ дӕр афтӕ безопасный хызт ракӕнын. Итажи фӕстӕ чи уыдон обеспечивать кодтой мӕ гӕнӕн ӕвгӕ фынӕй никӕй уагътам, иу хӕс. Бдиси афтӕ даже мӕ хӕс сӕвӕрдтой мӕ хӕжармӕ ностӕ, шолым мӕ кӕрунмӕ мӕ мӕхуыдтӕг бозоттӕн фылдӕр мӕ солдатты разӕй. Бдиси ахӕм моменттӕ дӕр. Фӕлӕ в основном афтӕ куы сами взӕрдӕр направление мӕнӕн уыди. Сами афтӕ хунын фсӕддон взагылтан доступни дӕр мӕ пехот ӕндӕр молшем ӕндӕр бошем ӕндӕр цынын чуны дума мӕ быдыры мӕ кӕнӕ перхуят 100 километр граница ми афтӕ модам шөдесте са количество передний крыльца рапрах кодтой са цехсӕн 100 метртӕ. Иу лӕппу иннӕ лӕппуйы хсӕн. Афтӕ уыди рӕстӕг. Мӕ направление бошедесте четвертый механизированный бригада. Лӕппутӕ хъаст кӕнӕн нишӕмӕй уыдонӕй. Уӕд искуы нӕйс нехсӕн куы нӕ уыдаид ахӕм стӕртӕ, кӕд фӕлӕ дӕс лӕппуйы хсӕн иу дӕр куы фӕрӕдийа ӕмӕ уӕд иннӕ разынджын. Сӕ бон куыд уыд, афтӕ кӕронмӕ лӕудысты. Шолыммӕ сӕм ныхас ныххӕццӕ сты, мӕнӕн дӕр уыдис хистӕртӕ ӕмӕ шолыммӕ уыдон загътой, инал дӕхуыдтӕг решение принимать кӕнӕд, мӕнӕ бон куыд уыди, афтӕ лӕудысты. Уый восьмой годы. Уый ez афтӕ журын мӕ уый восьмой год у спорбоны хӕст. Фӕлӕ восьмой годмӕ дӕр ху лӕууыдыстӕм, нӕ куыст кодтам. Восьмой годы, четвертый восьмой годмӕ бирӕ хабӕрттӕ уыди, кӕсытӕ хъуыди лӕууынмӕ кусын. Мӕ бирӕ куыстытӕ бакодтой лӕппуты, кӕсытӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, мӕ нерын бирӕтӕ мӕ сӕ гӕнӕн ис, hogy халайта чи у ирон лӕг мӕ уый модой. Кӕмӕдӕр худӕг фӕкӕса, чидӕр здоровый, чидӕр сидӕр сӕ бакастмӕ гӕсгӕ бирӕ кӕйдӕртӕ сидӕртӕ фӕсайын байдайы ахӕм моменттӕ дӕр, фӕлӕ сын ис сӕхи вклад Ирыстоны мидӕг. Зыдтой сӕ уӕды рӕстӕджы, мӕ хистӕртӕ зыдтой сӕ куыст кӕнын, куыд куыст кӕнын, уымӕн мӕ уыдис ахӕм лӕппутӕ кӕсытӕй ахызтысты размӕ. Мӕ дыууӕ суткӕгӕйтты не схызтысты, суткӕ, дыууӕ суткӕйы баззадысты. Мӕ зыдта иу лӕг, дыууӕ лӕг, ӕндӕр ничи. Уыдонӕн доклад кодтой, сӕ куыд сӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Мӕ нӕм информаци уыдис. Ахӕм джигит лӕппутӕ дӕр нӕм уыдис. Инал йӕхӕдӕг дӕр хъӕуы схъомыл. Хъӕуы хӕдзарады алы габазимӕ дӕр зонгӕ у. Къорд азты куыста Къостайы хъӕуы совхозы дӕр, зоны хъӕууон цӕрджытӕн сӕ проблемон фарстытӕ ӕмӕ сӕм ӕххуысы къух фӕдары. Кӕм бахъӕуы, уым йӕхи никуы баууон кӕны. Абоны боны Цхинвалы районы сӕрлӕг дӕн, фӕлӕ мӕн куыд фӕнды, афтӕ куы хабӕрттӕ бӕргӕ Ирыстонӕн иуылдӕр хорз уаид, фӕлӕ адӕймагӕн йӕхи куыд фӕндын байдайы, куыст бынтон афтӕ нӕ сӕмбӕлы. Фӕлӕ стараться кӕнӕм, мӕнӕ мах кусӕм планмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ планы исы по возможности стараться кӕнын сӕмӕй азы кӕронмӕ бакӕронмӕ кӕнын. Афтӕ нӕ галочкӕйы тыххӕй, фӕлӕ кӕм сарӕзтӕуы, в основном фӕндӕгтӕ, дӕттӕ. Стараться кӕнӕм сӕмӕй дзӕбӕх арӕзт ӕрцӕуой. В основном ошам модам фӕрцы, ӕмӕ куы рбасыдтӕн ардӕм кусынмӕ, уӕд арӕзтой дон икъуртӕй. Мӕ джевди хсӕз алуженни. Мӕ уже байдыдтой кусын йӕ бастӕ. Мӕ федтон кусын чадӕм сӕ куыст чӕуы, фӕлӕ сыхгӕдтам ӕй. Арӕзт ӕрцыди, арӕзт куы рцыди, уӕд адӕм хъаст кӕнын байдыдтой. Дундом нӕм нӕ сӕ, мӕм тынг диссаг фӕкасти, уый та куыд дзӕн, дун мӕм нӕ сӕуы, мӕ дуны шланг ӕвӕрын кӕнут, мӕ хъӕутӕ шланг сӕвӕрдтат, шланг ауагътат, йӕ линия йын сарӕзтат. Линиятӕ хӕдзӕрттӕм бахызтысты, мӕм дун нӕй дзӕн, мӕ дам мах ничи фарстон. Куыд уӕ ничи фарстон, дыккаг хатт Грумы мӕ хуыдта икъуртӕй дунмӕ, стӕй Грумы дун карстон. Уӕд Груммӕ ссыдтӕн мӕ хъӕусӕрджыты фыццаг бафарстон, ис уӕм дуны, нӕй уӕм, кӕсӕй сыуазут, нӕ сӕм Грумы дуни, Грумы сӕм дуссӕуы кӕсӕй дӕр фӕлӕ сын уӕле уыдис 3 километрӕй фӕуагътам, мадам спадын куыд уыдзӕн, рашет мемӕ, фенӕм ӕй, сӕмӕй стӕй куы рсад, мӕн зымӕгы дӕр афтӕ мозагъот, уӕртӕ иннӕтӕ куыд зыдтой орци, мӕ орци адӕмы хус дӕр нӕу. Бафӕрс адӕмы мӕджы, кӕд дун нӕй, уӕд уал исӕм араз, уӕд уал усыхсас, исмен, йӕ головной сооружение, мбӕлуны гъдал, сараз. Мӕ стӕй уый куы рсад, та дарддӕр аразджыстӕ. Кӕннод шлангзаххиимӕ дун нӕй, куыд бомбора. Ма грум мошыдтам, ма худта годами, ма ссыдыстам, хъӕды фӕсыдыстам, иу шостар дуффиттам, хойва устроивот кӕнӕ Рожа нӕ уой. Ме рохтам мшавир на буну. Хофтавала габароты хъӕу дӕр. Залдайы. 1 километр да удун планен аудестофтамецинца сарастам. Орта Дудуты хъӕу 2 километр, 2 километр джуране рохтам, 500 метр иннаронай. Я журинчес ушефорс юссажа ну омдис расшуйқумазагам. Залдан линия шдис. Масалан линия чан захатеснат куттародис ашлангмайцен нем бим бойдем эфихалдирнц нес кохен гуттам мацне бонеганен гуттам. Сахи адаман сахи тракторисчи костауман манайренцен неттахка сахканджестам на сметота. Миамесдароишчени ма моирн кадима ишчи костадудун хостестема სამეზდროიშესტემა დუნდარ სახი მა კუსკადარ სახოტა ტექნიკაცა ფაკოსტესტა მოლშამედა ტექნიკო ნახიუდი მა лаге тракторისტენ ნავდი მენი ახი სოფორმით კუტომ тракторისტომ დანია დოკუმენტა ქოდენ ბელოფთა ქოსტმა ოფთა ბოქოსტომ სახობორთ სოლოსტომ შლონგი ფანდაქთა და როფთა ფანდაქტირე მოხშოროსტკანა მუდუნეს მახიზარდა მადარნა შანშლოსახგა უმამა у текущий ремонт тахвененчма текущий ремонт у временно кабдор ворот коттар шедунко куннаси сой захагецел слуй первичка же куннане колой стеджи слуй та куннар каной мелкот укунножой ва доши костета стофта ну кудунеза времени там мама гаска фидама нахоскутом хистари мадар кад возможность оттуй ва чорозам ви гофта скохтомай ясновоним белунах доведжини ва ледар шефави та фунҷас точно кушин нане йонко тавджини виос мел каттари ход гребжил материал танал қавҷи мел каттари ход грейдери вошавҷи мабжоди моган я фандог лахсквадаттар энчундар ҷин я зардендар я машинал шавга тезофта қуде кана мана бюджет эрен фидам макусит кана кусорозамат фентасил советестам ма план сорожестам план работы мамо графиктар планен обязательный ҷин планен по-любому ҷин фала график сорожестам ма я зунҷестам ма техникосте юма юсил советоџесте задействовани. Меца хам шнабуну хаумол ферважестам сте тохижестам ина силсо ме зунҷесте каше силсовети качикос шавҷинави. Ма хадамона костен дар шивавит хестам шаме қабту оварта гецел фахоз дару. Бинонта иуылдӕр ӕгъдауджын хорздзинад куы вӕййынц, уӕд ахӕм бинонтӕ фӕхонынц амондджын бинонтӕ. Бынтон ӕвзонгӕй баиу кодта йӕ цард хӕдӕфсарм чызг Белаимӕ. Инал ӕмӕ Бела хъомыл кӕнынц сӕ кӕстӕрты дӕр. Ӕртӕ сывӕллон мын и. Иу лӕппу мӕ дыууӕ чызг, чызг хистӕр чынджызы ду. Кӕстӕр нырма гӕргител у дыууӕ лӕппу та девятый классмӕ шӕры. Шордум болла ирон чызг у самый главный каржин кӕнӕн зон уазӕг куы баша, уӕд мӕнӕ фӕхудинаг кӕнджени, такаржин ракӕнджени, фынгӕгъдау шу хави саражини, ну мефелдер сылгоймагӕй шықома думай, да псулта да дорас сыгъдӕг, да сывӕллӕтты дын ӕхсадӕй хъом ӕрвита, хӕжар ӕфснайдва. Фснайм мӕм чи фӕкӕса, уыдонӕн ис. Просто дӕр хабару хаимӕ взаимоуважение дӕр нис. Хӕжар дын куы акъриса дӕми, ха куыстдӕр ма уӕд куыстдӕр мын нӕ уыди. Уӕддӕр не хатынмӕ кӕмдӕр иу сидӕр ныхалси уыди, со уӕддӕр бӕргӕ, кӕй нӕ фӕнды мӕ хӕжармӕ стомӕ 200 тысячи хӕсса, фӕлӕ иу мын кӕд куыст нӕ уыди, уӕддӕр мын фог фсымӕртӕй фог ӕмбӕлд, фсымӕртӕ сӕ схонӕн ӕмбӕлттӕ нӕ ӕмбал ныхас нӕ фсымӕртӕ. Офта нӕ зӕгъы, хӕжармӕ мӕм сидӕртӕ хастой, фӕлӕ мын хӕжармӕ дӕр хастой. Мӕ фӕтыхстӕн, ӕдтой мын лӕггад кодтой. Нӕ зоны сордыцы фӕдӕ, фӕлӕ сӕгӕй ӕфсымӕртӕ стуӕччӕгӕн ӕвдун, одимок фӕтыхсад дӕ шуры чидӕртӕ куы балад, уымӕй хуыздӕр нис. Охам тыхстӕр ник фӕкодтой, фӕлӕ куы бахъуыди сӕр бахъуыды рӕстӕджы мӕ нӕдӕр ӕхсӕшух ныууагътой, нӕдӕр бынатшух, нӕдӕр иу, нӕдӕр иннӕ Москвайы онг. Мӕ ӕз бирӕ хатти зӕгъдзынӕн, Хуыцау зӕгъӕт молкӕмӕн дӕр охам зонгӕтӕм ӕфсымӕр адӕмтӕ о Ирыстоны. Иналӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры цард ӕмӕ куысты. Алы адӕймаг дӕр йӕ сӕрд йӕ хӕжары йӕхуыдтӕг аразы. По возможности. Ирыстоны дӕр кӕдӕм мӕнӕ уазал шӕстӕй нӕ кӕсӕм, мӕ ахӕм шӕстӕ мӕн абоны бынаты дӕн мӕ джызоскъуыну мӕ дышӕл дӕр тыхсысы. Мӕнӕн фадатимӕ дӕн мӕ къух нӕ Офта ахӕм шорт куы кӕнӕм, уӕд ссомбон нӕй. Нӕй ноджы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ ссыхъуыдытимӕ дӕн мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Хуыцау зӕгъӕт ма офта алы ирон лӕгӕн дӕр ахӕм хъуыды. Ӕмӕ ӕз офтӕн зӕгъын, что змӕст иунӕгӕй мӕнӕн ахӕм хъуыды. Ахӕм хъуыдытӕ куы нӕ уыдаид, абон Ирыстоны хӕдбарзинад дӕр нӕ уыдаид. Мӕнӕн кӕд хӕдбарзинады онг бантыстис чидӕртӕ саразын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сабыр сырды гыццыл нӕ хъӕуы бамгом кӕнын, нӕхи баимӕ кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сомбон дӕр джахуджин, уымӕн абон боны махсы зӕххыл сӕрӕм. Мохдат аву шидар система нол кат кӕнӕм шӕмӕндӕрт. Мӕнӕ мо нӕхъӕн мирел шетӕшӕ одам дол Африкаты дунцын нӕй, хӕрдцын нӕй, шидарцын нӕй, мӕнӕ мо бокасу чхузан бынол нӕ дун дуны хузан, нӕ воздух воздуха хузан, не зӕрдзы хузан, ол шидар ни одам одамы хузан. На бокост не зунен, шванд европейский одам тумос иса удуней, олоде, оле ноция дарит, дарестам, өнчиндерма. Гдовджиндар молшидар. Охам одаместам кашиан никударнен библиоди, никударнен законоди, мохан илдерсте генетически на тугне нестагемида гилдер на сармахсти юнгес толшидар. Мох кун нафарсам кун нохор канам аттар хошава шидар ағдави, мохма буква фест нишуди. Каднен алфавит навди кашидар астам, ваттар на нақоди уш алфавит. Мжавгата дар фестам, юқоттага нефканен дар заттам, ол шидар, рдл бастл шидар иттар иса хшавнен ол шидар рот.